Hello students, Science 3, Standard 8 General Science. Welcome in chapter number 1 Living World and Classification of Microbes by Manisha Sangameshwar Kalshetti, MSc B.Ed. Classification of Microbes. Among the living organisms, microorganisms are largest in numbers, rather than plant and animals. Hence, they are classified as follows. Microorganism, prokaryotes and eukaryotes. Prokaryotes means without definite nucleus and eukaryotes means definite nucleus is there. Prokaryotes, bacteria, and eukaryotes, protista, fungi and algae. This is the classification of organism. With reference to size of microbes, remember 1 meter is equal to 10 raised to 6 micrometer and the sign of micrometer is here. 1 meter is equal to 10 raised to 9 nanometer म्हणजे त्याच्यापेक्षाही लहान nm, isn't it? 1 meter is equal to 10 raised to 6 micrometer. 1 meter is equal to 10 raised to 9 nanometer nm. Next. First one is the bacteria. It is related to the prokaryotes. Size 1 micrometer to 10 micrometer. There are various types of bacteria. Comma-shaped bacillus, coccobacillus, coccus, spiral shapes and spiruli. Unicellular, independent, parasitic organism. Sometimes many bacteria together form colonies. एकत्र येऊन ते काय बनवतात? कॉलनीज बनवतात. युनिसेल्युलर आहेत. We know that. In last lecture we have studied about that. Independent, parasitic organism. Second one, bacterial cell is prokaryotic with cell wall but distinct nucleus or cell organelles are absent because bacterial cell is prokaryotic means distinct nucleus is not there. Third one, they reproduce by simple binary fission. Binary म्हणजे 2. सिंपल बायनरी फ्युजनमध्ये म्हणजे एकाचे 2 दोनाचे 4 अशा पद्धतीने त्यांचं रिप्रोडक्शन होतं. इन फेवरेबल कंडिशन, जर चांगली परिस्थिती निर्माण झाली तर योग्य परिस्थिती निर्माण झाली तर बॅक्टेरिया ग्रो व्हिगरसली अँड कॅन डबल देअर नंबर इन 20 मिनिट्स. जर त्यांना चांगली परिस्थिती योग्य कंडिशन तयार झाली, फेवरेबल कंडिशन तयार झाली तर ते रॅपिड मुवमेंटने वाढतात. कसे वाढतात? डबल देअर नंबर. ते बायनरी फ्युजन आहे, डबल होतात पण 20 मिनिटामध्ये ते डबल होतात. इतकं फास्ट त्यांची ग्रोथ होते. Isn't it? First one, bacteria related to the prokaryotes. Then second one, protozoa. Protozoa is related to eukaryotes. Size approximately 200 micrometer. Protozoas are found in soil, fresh water and seawater. Some are found in the body of other organisms and are pathogenic. What is meant by pathogens? The microorganism carries the diseases. Roga jantu, isn't it? Second, these are unicellular organism. Again like protista, again like bacteria, these are unicellular organism with eukaryotic cell. There is great variation in cell structure, organs of locomotion and modes of nutrition among protozoas. These organisms reproduce by simple cell division. Example, amoeba, paramecium, free living in dirty water. We know that in last lecture we studied about this.
अँटामिबा हिस्टोलिटिका कॉजेस अमिबोयोसिस. हा रोग आहे अमिबोयोसिस अँटामिबा हिस्टोलिटिका याच्यामुळे होतो. फिल इन द ब्लँकसाठी हे महत्त्वाचं आहे. प्लाझ्मोडियम व्हायवॅक्समुळे काय होतो? मलेरिया हा रोग होतो. प्लाझ्मोडियम व्हायवॅक्स मलेरिया, ज्याला आपण हिवताप म्हणतो. युग्लिना याच्यामध्ये मात्र युग्लिना ॲटोट्रॉपिक आहे. उरलेले सगळे काय आहे? हेट्रोट्रॉपिक आहेत. युग्लिना ॲटोट्रॉपिक. देन third one, this is the example of the protozoa paramecium and entamoeba. This is the entamoeba histolytica present in the dirty water and due to this causes amoeboiosis. Third one, fungi. Fungi size approximately 10 micrometer to 100 micrometer. These are found on decaying organic matter and dead bodies of plants and animals. These are eukaryotic organisms. Some are unicellular, others are visible with naked eyes. Saprotropic absorb their food from decaying organic matter. Saprotropic मृतोपजीवी. They reproduce sexually as well as asexually. Here reproduction is sexual reproduction as well as asexual reproduction by cell division or by budding. Example, Baker's is Candida and mushroom. This is the Saccharomyces fungi. Fourth one, algae. Size approximately 10 micrometer to 100 micrometer. They are aquatic, means पाण्यात राहतात. Eukaryotic, unicellular, autotrophic organism. Special characteristics, distinct nucleus, unicellular, but autotrophic. They prepare their food itself with the help of the photosynthesis because they contain chloroplast. Photosynthesis is carried out with the help of chloroplast present in the cell and therefore they are autotrophic. Example, chlorella and Chlamydomonas. Very few species of algae are unicellular. Most of them are multicellular and visible with naked eyes. काही जातीच्या algae आहेत त्या युनिसेल्युलर आहेत, पण काही मल्टीसेल्युलर आहेत आणि आपल्या साध्या डोळ्यांनी पण दिसतात. सूक्ष्मदर्शिकेची म्हणजे मायक्रोस्कोपची त्याला गरज नसते. एक्झाम्पल, क्लोरेला. फिफ्थ वन, व्हायरसेस. साईज अप्रॉक्सिमेटली, आता व्हायरसेस बघा त्याच्यापेक्षाही लहान आहेत. नॅनोमीटरमध्ये इथून स्टार्ट झालेला आहे. साईज अप्रॉक्सिमेटली 10 नॅनोमीटर टू 100 नॅनोमीटर. Generally, viruses are not considered as living organisms or they are said to be organisms at the age of living and non-living. काय म्हटले बघा, viruses are not considered as living organism or they are said to be organism at the age of living and non-living च्या कडेवरती आहेत, काठावर. They are studied under microbiology. आणि आता सध्या एका व्हायरसने धुमाकूळ घातलेला आहे आणि तो तुम्हाला माहिती आहे, COVID-19. Viruses are extremely minute. नॅनोमीटर इथं म्हणलेलं आहे, खूप लहान. That is they are 10 to 100 times smaller than bacteria. बघा बॅक्टेरियापेक्षा तो किती टाइम्स लहान आहे? 10 to 100 times smaller than bacteria and can be seen only with electron microscope. मायक्रोस्कोपच्या साहाय्यानेच तो दिसतो, नेकेड आयने तो दिसत नाही. Second characteristics, they are found in the form of independent particles. Virus is a long molecule of DNA. D for deoxyribo
N for nucleic, A for acid, or RNA, ribonucleic acid, covered by a protein coat. Protein coat ने तो cover असतो. Viruses survive only in living plant or animal cells and produce their own proteins with the help of host cells and create their numerous replica. तो काय करतो, कशावर जगतो तो? लिव्हिंग प्लांट किंवा ॲनिमल वरती जगतो आणि देअर ओन प्रोटीन्स, ते स्वतःचे प्रोटीन्स तयार करतो विथ द हेल्प ऑफ, जिथं राहिलेला आहे होस्ट सेलमध्ये, अँड क्रिएट देअर न्यूमरस रिप्लिका, म्हणजे त्वरित त्याचं काय होतं, रेप्लिकेशन होतं, नंबर ऑफ व्हायरसेस तयार होतात. देन दे डेस्ट्रॉय, आणि तो काय करतो, त्यांच्याकडून घेतो प्रोटीन, स्वतःचं तयार करतो, डिव्हिजन, मल्टिप्लिकेशन डिव्हिजन करतो आणि त्या होस्ट सेललाच मारून टाकतो. देन दे डिस्ट्रॉय द होस्ट सेल and become free. These free viruses again infect new cell. These free viruses again infect new cells. नवीन सेलला परत ते काय करतात, डॅमेज करतात. आणि आता कोविड-19च्या या प्रादुर्भावामध्ये आपण हे सगळं अनुभवत आहोत. Viruses cause many diseases to plants and animals. We have to remember these 4 characteristics, and also size of viruses 10 nanometer to 100 nanometer. Example, tomato wilt virus. टोमॅटोवर जो रोग आहे, विल्ट रोग आहे, तो या व्हायरसमुळे झालेला असतो. Do you know human polioviruses, इन्फ्लुएन्झा व्हायरस, HIV एड्स व्हायरस एक्सेट्रा मानवामध्ये सापडणारे हे व्हायरसेस आहेत. कॅटल पिकोमा व्हायरस, प्लांटमध्ये आत्ताच आपण पाहिला टोमॅटो विल्ट व्हायरस, टोबॅको मोझॅक व्हायरस एक्सेट्रा. बॅक्टेरिया बॅक्टेरियोफेज व्हायरस अटॅक बॅक्टेरिया. Collect pictures and characteristics of different microbes and prepare a chart. Internet, my friend. Okay, with the help of the internet, you collect the picture and characteristics of different microbes and prepare a chart. In this session, we learn about the prokaryotes and eukaryotes, isn't it? Okay, see some examples, pictures or GIFs of prokaryotes and eukaryotes. This is the, what is this? Good, paramecium. And what is this? These are amoeba. This one paramecium and this one amoeba. Then see some GIF. This is the bacteria and this is the Salmonella bacteria, rod shaped bacteria. In first lecture, in first session, we already studied about this rod shaped bacteria. Then some bacteria look like this. And in this session, we studied about the prokaryotes bacteria. This is the bacteria and versus eukaryotes. Eukaryotes means protista, then fungi, animals and plants. But we have studied the protista, fungi, algae and viruses, isn't it? In this session we stop here, and in next lecture we have studied the exercise. Various questions are there, we have to solve in next lecture. Till then, thanks for watching. के मनीषा या शैक्षणिक व्हिडिओ चॅनलला सबस्क्राईब करायला विसरू नका. थँक्यू.